Bonjour à toutes et à tous, on se retrouve aujourd'hui dans un nouveau tutoriel du Bosquet. On continue sur notre thématique des paysages en bloc moderne de janvier. La semaine dernière, on a travaillé sur une composition assez classique, on va dire, d'un paysage de campagne. Donc la vidéo elle est disponible depuis la semaine dernière déjà sur la chaîne. Et aujourd'hui, on va travailler sur quelque chose d'un peu plus éthéré, d'un peu plus magique. On va travailler sur une ville imaginaire. Donc l'idée, c'est de faire plein de petits toits sur votre feuille, d'y ajouter juste des lignes descendantes pour faire les contours de votre mur, de vos murs, et on va partir uniquement de ça pour pouvoir peindre une ville dans les nuages, suspendue dans le ciel. Donc l'idée ici, ce qui va être important, c'est de travailler sur une gamme couleurs qui soit cohérente, harmonieuse et qui permettent quand même de détacher chaque élément les uns des autres. Donc pour ça, vous allez choisir 2 à 3 couleurs principales qui vont vous permettre d'alterner les couleurs des toitures et des murs pour éviter d'avoir trop de ton sur ton collés les uns aux autres, tout en gardant à l'esprit que de temps en temps, un petit pop de couleur, ça peut réveiller votre ville. Donc moi, je vous conseille vraiment de choisir 3 teintes assez proches, donc soit un camailleux, soit des teintes avec des complémentaires qui vont bien ensemble, assez douces, et de rajouter une couleur qui pop, qui va un petit peu ressortir. Donc moi je pense qu'aujourd'hui je vais travailler plutôt dans des bleutés, des mauves, des roses, pour avoir quelque chose d'assez éthéré, d'assez féerique. Mais après vous pouvez vraiment adapter, il faut juste que vous testiez votre gamme couleur avant sur un petit papier pour voir si tout est bien raccord ensemble. Donc, on va passer le croquis rapidement à la gomme mie-de-pain. Vu qu'on va être sur des couleurs assez claires pour éviter d'avoir trop les traits des toits, des murs qui ressortent. Donc là, je vous ai fait un croquis pour vous guider, mais vous pouvez bien sûr y aller aussi sans croquis préparatoire, hein, puisque là, on est sur des formes assez simples. Si vous vous en sentez capable, c'est une option aussi qui vous évitera d'être contraint par vos traits. Donc pour commencer, je vais faire un fond assez flou à ma ville. Donc je vais partir d'un bleu que je vais vraiment éclaircir à l'eau et je vais lui donner une petite nuance légèrement mauve et un peu opaque, donc je vais utiliser Pervenche, qui est une couleur du Pigmentarium de chez Manon, que j'aime beaucoup parce que elle a un côté un peu opaque. Et du coup, quand je fais des brumes ou des choses un peu éthérées, elle grise aussi pas mal les couleurs, donc ça rend des très jolis pastels. Donc on va beaucoup se servir de celle-ci aujourd'hui. Si vous n'avez pas de couleur de ce type-là, un petit coup de gouache blanche dans vos couleurs pour les rendre un peu pastel, un peu plus opaques, ça fonctionne aussi. Et on va commencer par se faire un fond vraiment tout doux. Donc vous voyez, je vais pas aller sur le bord forcément de mon papier. Je vais essayer d'avoir vraiment des contours tout doux. Et je vais bien mettre ma couleur au maximum sombre en haut. Et je vais aller la diluer vers le bas pour embrumer toute ma ville. Je vais venir rajouter un petit peu d'éclat plus vif à certains endroits. Et en rinçant mon pinceau, je continue à diluer et à descendre comme ça tranquillement. Et une fois que je suis arrivée en bas, comme je veux que ma ville repose sur des nuages, je vais un peu faire varier ma teinte, donc je vais rajouter là mon mauve pour avoir une teinte beaucoup plus mauve. Et je vais venir dans l'humide, puisque j'ai déjà mis de l'eau un peu partout, créer ces nuages. Donc on se retrouve avec vraiment un fond assez vaporeux qu'on va laisser sécher tranquillement avant de venir travailler notre ville.
Et donc vous voyez, on a un fond très pâle, très pastel, avec du bleu plus en haut et on part sur du mauve assez opaque vers le bas. Donc la prochaine étape, ça va être de peindre tous nos petits toits. Donc on va se préparer plusieurs couleurs à partir des 2 teintes qu'on a déjà utilisées et on va pouvoir en rajouter. Mais moi je vais me faire une teinte neutre, donc avec le mauve qu'on a gardé là, je vais mettre une pointe de noir pour avoir des gris assez neutres pour faire les murs des bâtisses. Je vais me faire un bleu que je vais faire tirer un peu vers le mauve ici. Je vais me prendre du pervenche pur que je vais un peu roser là. Et je vous ai dit voilà, au moins 2-3 teintes pour faire des toits qui soient assez variés. Et je vais me faire une teinte un peu plus peps, un peu plus sombre, pour faire 2 ou 3 toits qui vont sortir du lot. Et donc là l'idée, ça va être de venir travailler vos toits. Normalement il vous reste quand même quelques lignes guides sous votre fond, surtout si vous avez utilisé des couleurs claires. Donc après vous pouvez jouer avec vos 2-3 couleurs sur les niveaux de dilution, en venant rajouter un peu d'eau, en évitant de recharger votre pinceau pour avoir des teintes qui sont harmonieuses, coordonnées, mais qui varient quand même légèrement. Alors surtout, vous n'hésitez pas à bien tourner votre feuille autant que vous le voulez, pour être bien à l'aise dans vos gestes. Une fois que vous allez avoir fait les toits, vous allez pouvoir utiliser une teinte un peu plus neutre, un peu grisée pour faire vos murs. Mais vous allez attendre que ce soit bien sec partout. Et pour les dernières maisons, vous allez éviter de finir de manière trop droite, pour celles qui sont dans les nuages, pour donner le côté assez flou qu'on viendra par la suite accentuer en rajoutant une couche de nuages. On va éviter de finir de manière trop droite les structures des maisons qui sont vers le bas de la ville. Et on alterne bien pour que, en séchant, on ait des contours nets qui se dessinent entre nos bâtiments. Pareil pour les maisons qui sont sur le bord. On va éviter de les finir de manière trop abrupte aussi.
Donc une fois que vous avez ça, on va laisser sécher les petites maisons. On va retravailler les nuages en bas de la ville. Mais aussi sur ses côtés. On va pouvoir venir ajouter des fenêtres. Notamment au niveau des toits des maisons ou des tours. Ils peuvent être de taille et de forme assez variées. Vous n'êtes surtout pas obligé de faire des choses trop symétriques. Et c'est pas obligatoire qu'il y en ait partout. Vous pouvez ajouter des décorations ou des toitures. Venir ensuite texturer nos nuages pour apporter un peu de mouvement à notre ville par petites touches. On peut rajouter des détails dans le ciel. Et on peut terminer en ajoutant quelques petites touches aléatoires pour rajouter un peu comme des poussières d'étoiles ou de fées en fonction de ce que vous voulez mettre derrière le côté un peu onirique de cette ville dans les nuages. Donc là on a fait une version très éthérée, très féerique, dans des teintes mauve et bleu, mais vous pouvez bien sûr totalement faire varier l'ambiance de cette petite ville posée dans les nuages en changeant seulement les couleurs. Hein. Après ça c'est votre imagination, vos envies du moment, n'hésitez pas à varier les palettes. Là la ville est très compacte, toute nichée dans les nuages, mais vous pouvez bien sûr l'aérer, mettre moins de toits, et avoir des bâtiments qui sont plus éloignés les uns des autres avec les nuages qui passent entre, c'est possible aussi. Donc j'espère que ce petit tutoriel vous aura plu. Il est parfait je pense pour faire une petite pause quand on a fait trop de choses détaillées ou pour travailler sur une gamme couleur, voir si une gamme couleur va bien ensemble. Donc n'hésitez pas à l'utiliser pour ça. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à me mettre un petit commentaire, j'y réponds toujours avec plaisir et à m'envoyer vos réalisations. Et on se retrouve la semaine prochaine pour un triptyque autour d'une forêt automnale pour travailler sur toujours nos gammes couleurs et l'agencement des paysages en couches cette fois-ci. À la semaine prochaine, salut!